Gíato ma kai. Gíato, kai, kai. Ola bíya bata kora kono nam sopé. Ai no kapila édémpin agomém ludang? Kai komma dé in ngolu komma malang. Ajjoko inna asina ngolu iman no. Mata mata mauri amagré mokko sab gíya bata lagi na. Babu, no kamala ajjoko in dungguma. Kabiyok saba, nok babo kamanggom nok kaibí duma. Kai, ukumolop gatokun. Babo, no okol dungkangkun? Ngom silo kangola ingka apa dokumao. Silo nom bergola sin berbeng ma. Kaiye. Kaiye. Babu katoma. Ngo duma, kapanam kamu. Kabiyo Rahul, ngo duma, kapan kapan. Ngo duma Rahul. Babu kapan, ngo duma Rahul. Kabiyo. Kabiyo. Kai bulu gíadun, tetpoto. Ngolu so tetkap gímang. Ngolu 10 lakh némpé olangka burung bungo. Nok babu ngokolok murko 10 lakh ko dotak, dan murko 10 lakh némpé koka gídungku. Bipaye ko édém supang ngolu. Bipaye ku supang ngolu. Kíma ko mai mai. Supang ngokolok murko 10 lakh ko pai. Lonyi lomo ngom kapote pé. Ma édém sédém ngolum okkom kinma. Ngolum supak bipaye ko dém. Ma édém sédém kinma. Ngolum murko 10 lakh ko lapen tani mang. Rahul Madrani ong malik te ngolu chau ukuma. Pak bipe. Sokké supang ngolu supak gar. Gar gar sokké nolu gílen kangku sé nolu ukuma. Kolok ké sana ukuma. Garka amnu garka. Ngolu sino kola miram kangku bongol supang mépo. Ataya mépo. Bangla gari ngolu gong kabo. Mépo ataya. Rahul, no ager gerpanam kamang, no tella duto. Kumremba ludun kaiya no. No ager gerra dumílo babu bí ngom main sumai malang. Pakkomé, sé doji ké, doji ké. Okon kaiya? O Pakkom, nok amin nok doji ké gídungkung. Oi, lom na gerta pe na gerta. Silo ngolu aipé mépopénam longé. Silo aipé mépopénam longé. Ngolukké babuké life insurance poisangé 10 lakh né murkongé gíyadung. Agerém geryébongka. Nom ngo kangkanopé ukumko mobigela town kolo nom ngo college ko gímokupé. Rahul kai, gílangkuboi kai. Ei, so upotokai. So upoto. Kapin ko koné? Séném yayang ai déngka moti bin lipstick ém nungun nungun dop tisiga gídak bonga gira dung ilima. Nomné gíla lang ukum sager dung. Yé woi no kapila édémpé agom ludan? Ngoi ager gergela college gídak mala. Sorry, kai. Oi Rahul, kapikan? Obak lagil kalu je. Kai, kai gílangku. Kangkanon konéng kai dé. Kai mo dagang. Aiya, dupoto. No biyangké nédé malang. Ei no siman tangné, okolok boliyapé sén taniyém ríksudakson. Yawa, yawa. Édémpé ikangkon. Malakon nang amil gégel. Mímbírémpém sékangkon. Yawa, yawa, konéng konéng miyugam gel pagam dagai dé. Okko midun sono? Ager atung imapé poral dutom dobek dané. No anéné ager gere biyé. Ager gere pé amna kinsu ané kinsu mané. Nom ngo sila yep dambo pé. No ager gere dopa dané. Ager gere yen gere mané. Nom ngo sari gapo okola. Ayep dambo no ager pé amna kinsu ané kinsu mané o. Okola na sari sa. No ager gere yen gere mané. Nom ngo sila yep dambo pé. No okko midun ager gere pé amna kinsu ané kinsu mané. Hi, ngok amin Rahul, nokkéga? Ngok amin Soyung. Ngo nom longku kobo agom ako lupénam na mélahin lula maldung. Oko agomém lukutoka? Please. Ngo nom aipé aipé médak. Ríksudan na no kapila édémpin agomém ludan, ngokké ajjo dokké aipé ménam kodung. Nom ngo méla mabong. Ngo nom aipé aipé médak. Ma ngo édémpé méla mabong. Malik togom dung. Nom aropé asin arabokké nom ngo aipé médak. Malik togom dung. Oi, sé Jun Kareng Hukrobar bojar dompé méran no. Sé college, college. Oi, no bojék léngkan baddung dé. Nonyi bím kapidu? Nol tani mane, nol tani asin gémane. Nokké bí okkon? Bí ngokkém ménamé. No ngok lédílo silo pakké gíyébo. Silo no ngok légang malang sémpé idung. Ngo mataka nom démpé yamalang. Ngokké ajjo dokkobang ménam kodung. Tatkin dobon no. O, nolu érang tani kamane? Rasa tani kamane okkone? Okolok kasongai, saga poto. Hei. Ta soki de tera supoto sa. Sapké amin okkom tasung ai? O, ngo amin Rahul Boria nam tane. Ngo Soyung ajoné. Soyung kamane kake? Ma, kamada. No milirangla kébang émna gokdagai, no gípongkang. Sabo okolokka? O, ngo sé dolung sokké. Soyung mana nolukko sok angkol gítagané. O. Saban ajjoko dupotok. Kake. Iyépé gípongka. O, ngo sogíngké. Ngo Soyungké porijon ajoné na. Soyung mana nolukko sopé ngo kangkol gíduné. O, Soyung émpigel kamada. Nani, ngo Soyungmé aipé aipé méré. Émpigela Soyung bí ngom amik takodémpé kada. Ngo bím pamílo ukum na aiyopé dopé nani. Doyidém ngo méngkala kapopé. O, nani ngo émpamílo gípongai gípobong. Apíngko típongkaku gíato. Aiyépé nani. Ayamma, Soyu bísin botte kabong, kodésin kangkanodak, amin bipé émnamdé, aiman doyimada. Ai séna sé simat kané okkoné ai. Amik kangkan ném kabola no omon bipé émna tokosup lagimada. Musa agom ngo omon bipé émna tokosutak biyerung, ngo bím ngo milada bululamada. O, nolu kerang. Tani kamane? No okolop sop gíaku, no aipé mémang émna agom luyen tatkinman, allo kola no sop gíapé émna méyo. Sa, sa bíson. Kai, kai, sa bagia. Kaka, aiye. Omma, sa, sa, ma, sangko kira tíbodo. Kake, ukum arasé ayam dun? Aidung, noka, aidun. Kake, aidung. Saba, nok doyidém longko, nok nanya koma, pun nungabam bidarai. No aropé jodi Soyum aipé médomílo, saba no aropé jodi Soyum aipé médomílo, no ukum arangém luposugela, lékota no gílak polang. Émpigela kake, ukumílo ngolukké o babu kamabong. Ukumílo kaiyop dung. Aiye, émpamílo nok kaiyé dumílo, nok kaiyém gíbogom laiye. Kake, ngosin deri dubong, ngo gípo pai kubong. Ngo gípong kupé kake. Sa, saba, émpamílo no gípo langkubong. Rahul! Apin dopotaku. Kaya, ngo apiném kanoma. Okkom édémpé no médíradun? Oko agomé lukíto Rahul? Kaya, ngo konéng ako aipé aipé médak. Bulu gérangla no gímamílo bigema émna ludak kaya. Ségomén Rahul? Kaya, bíkké annabbo kamao. Bíkké supak baboi kolang owoyong kodung. Odokké konédo aminém Soyung émta. Soyung é? Kaya. Kaya, émpé apin dopongkakui. Odokké anyipak gílapé. Action. Kaiyé. Ngo ajjoko bojar lo gípongkapé, supang gílayéku. Lomna gílalangku, miturémsin kangkap gípénam mamalang. Ngo supang gílayéku kaiyé. Aisé okola ané né sé, munadém bomtéipén. Ngo bojar ko mopongkapé, mituré gípíngé iyébopé. Ai, okoné sé lékono agésin maning ma sé tapan, appíng attadé ngo doksari turík bilamada. Ai séné sé oko kapikanai. Rokom rokompé alu kempé kele kele mankanai no. Ngo bojar mogel gíla tokubong dei. Ura motia no kasulang. Sa Jongai le kake. Nom ríksuto airu aipé ikang. Sé muna sém najok lelíkpoti kakupén. Odokké noluk érangdé ka? Ngoluk érangé lenna dubong kake. Sa émmílo. Ngosin bojar pém gítakan kake. Aiyé sé muna sém najok lelíkpote kake. Ngokkén bojar mopénam ajok dungkang, ngo mopong kakupé. Okom dunga no, yampo no milo pai no mapol duyen, ngom ne apa bagi kemari no. Okom dunga no, dunga, dunga, no mo minala dunga. Nani, nani no soyumé kapila dondung? Jangai da gípa kangkung, ngom yeru ye ngom gatpan ni. Rahul kai ngom maríkténa. Ngom yang ayan koné koné baye pé mala. Ngokké ajo dokké ménam kodu. Nok ménam ko sékon? Kodok aminém Pakkomém. Pakkomém? Supak Pakkom kolo gílík biyé mana. Kai émmílo. Kai gíto. Rahul da aropé dé, okolopé gíkason, ajonko goksugel, Mituram sin gíl kapénammé, Baba Tamu sin goksupénammé. Botoré sin aiga manam pidak. Ngo maríksupong kakupé. Uramoti ai, sob gílen potok. Ai no okkom ngom sémpé tatbék sumodun. Nom to omdu malang. Nom no ob gípotok. Ai okkom ako jarala lul biar. Asa bukan tatbék tangma. Sob gípotok. Okko kapika? Okko kapika ngamdung hano. Ngo manam kapila amil biton no. Ngo kangkana ba ommam. Daro mida dala amil biton na matakai. No kapila ekkoro yenggam ba yenggel amil biton. Ami angam tagel ngokko sab ya. Okkom dunga. Nom ngo silo, Uramotia. Okola nai, sari da. Ngom gampam nai na lata na. Owa. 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 Nom ngo silo. Owa. Nom silo, ngo, Uramotia. Madang ye man, no, no, ai, nom, omma mami big bag no, no, nom. Owa. Owa. Gílenka, gílenka, ando mala, hokte no, gílenka, ha. Gílenka kubono, gílenka, gílenka kubono. Ai bhaiya, teli nam konédém katoné? Katagada. Telu telun tela rurap katagané, koyo. Konédé aipé ainé konéngé. Émpigela Mitup dén aigammané, brand aigammang odok. No bím lagidumílo, nok scooty sém kogela, Maruti démpak répolang, odokké pak. O, démpé. Démpin konéngém ngom lagima. Bí gari kannong mada. Sa bhaiya. Sa. Baiti, nokképé ngo amilo dungkamalang. He? No okkoné émpé ludun? Are, no pagoli duné? No oko agomém ludun, ngom layé émna no aipé manggela. Ma, ngo édémílum kinma. No oko agomé édémílum lugol dun, ngo gíyékubo. Berdo, ngom rogaiya. Ngom simonam dé aiya da, ngom ko thurna namba katu kuma. Ngom ko amíro Odokké dubonge langkuma émda. No démai singkata. Baitip kamal kapén, ngolu dumalang. Ngolu kasi mosi kumalang. Émna kapén, nokké Maruti car dulang. Maruti kamal kapén, ngokké Rally cycle dumalang. Édémé no odok kídíp sinta da. Séna Pakkong ukum dé. Ségéi bona, ho lamkus dupotoka. Kaiyé, o kai, sob gílengkíto. Nom ngo kai bombi takkumalang. Kapikam si laipé mépol gídungkunam pidak je Rahul. Bím kangkíto. Kaiya bí sé kon? Rahul bí nok mamo. Mamo? Rahul. Rahul kai. Ngo sinam dé aiya bopé. Él konéng, él simatdang né? He, okong ludang émpé taniém? Simatdoné, tanié aiyodak. Mitub dé ajjoko aigam mana. Gíyatoku. Soyu! Ané dé okolan, élé ngétama betak sul dumalang. Okolan, okolan? Dupoto, dupoto. Ngo gari léma umpé. Ané lémin. Ngo gari gélém namin. Ngo gasabdém laté, silo anyipé ngo mapongkai. Dupoto. Ayop ngo silo. Tali kolang lígat ké edgap popé. Silo ayopé, tali kolang borali ko sogap popé. Anyipak etpé dalíngél dolangkupé. No dokké gímané, no sin lenté topén. Ngo lenpongka kupé. Anyipak gílai. Andagé né milbo sé. Poisam japi japi lenggela ongom akol gídagé. Poiya taksé rékpéké dé. Émna kapiyén. Siyum siyum aré gídí émna ongom akol gímotokuma. Émú buka buka ongom akol gínam dé aiyada. Émdagém no okum sa ajjoko ayap kapo bilang. Sa, sa, sa. Tamul bisi tope ande. O magbo Sukjet, oi magbo. Oi. Sob gípoto. Kapiyén? Éla lagdém okkom bomdan? Sé biskut. Kai dola boi. Oi, sém ngo babaté bombirakku. Aipé mémangar. Nolu aro aipé mélang. Nolu jodi ngom aipé mémílo, tiri domur to takar beri gel nolum doksori bomai ngo. Aro lang. Aropé. Sang, dola boi. Sam mílo. Biswas mane. Kampo kampo jiyépé. Dopodan. Magbo Sukjet ké biskut sé dopoda. Élé ajana magbo horibo gídubo. Sémpé ito panai. Maura adan kabong. Bye bye. Noni kíríl yesure surkalangka. Okkom bemari kumari némpé tugur tugur émna ho sagol dun. Okko bemar adu. Cycle sékom letera lamdun. Ei, lomna bomtopan muna dém. Ngo bojar gípong kapé. Okoko dun, okoko kaman, lukítoka. Alo mírsí kama, odokké oying ogé oko bomnangko alo gíyémda. Akonda na aiyop gílang. Édé kona lagangém dukdagbon. Ei, sob gíkítoka. Tílík kangkíto okkon. Ei, oko sogom modang nako. Na aiyop ukum so dupolang dé, ngo lomdan na gílayík. Soki sém no langalangku dé, pédongé waison. Ngo ai, o gímur sutoné. Okolai long ngo gímur gímur kílí dé, ao malo né ngommal poribom duné. Ma sémpé ngo dumíl kabomaye. Ngok imurnam kílí dém kemangko ngo kopopaye kupé. Royampopé ao malop gíyatiyépé. Légat kono pidang nénga. Owa, tani korom pida, ala, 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 ala. Oi, okolo, okolo? Oi, kono, oi, kono, darapto, darapto. Madang dom pida. Darapto iya, darapto iya. Aduh, da. Kai, lomto, lomto, lomto. Témpu, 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 témpu. Ha, lomto. Aidung kudom pida, aidung kudom pida. Sukom manai. Ayang. Ngadung kudom pida. Oi, aidung kudom pida. Kinjuto konanga, kinjuto. Aidung kudom pida, oi. Kinjuto. Oi kona, no okolokkan, no okolokkan? Tenmoto, tenmoto. Etka popa ngo asik lapong kapa. Sa, asik lapo daka, na. Lomka. Ha, lomto ba rokoi mana. Lomto. Aropé kapé sampikan. Lomto. Lomto. Ini ngol subun bito. Sakalon ngakangku. Oi kone, okolokkan no? No alang dolu, okolo? No kinjaka kinjukumai. Ei, ya, ya, pakkong kukum dokolon. Sékom no morula rémpak omom ludung. Rémpak omom lukuyopén. Sékai kané ngam sinsurok jukso lunam niyom niti kama. Yayo, pakkong kukum dokol dun, kangkanam no kukum de tadung lubiyéné. Sinsurok jukso luyum lupogel talla siné lubimang, no sékom rémpa ludun. Orokké deng no kumna lurumlo pakkum kukum de udina. Kapin nang kono asorin na kumun. Omma no sokkom idun? Babu bí, so amil gídubong babu. Amil gídungé, sé sada tammam pin ukum to. Domul komegel amil gídungé. Yari mukkang mukli okkom kalu solen bomtoko. Solen bomtoko. Babu, malíkté ngom. Pakko mokoldung. Malíkté ngom. Pakko. Gítoko ngomdung, nom na gíto. Gítoko ngomdung, nom na gíto. Malíkté ngom. Malíkté. Masuk, alam dulu taku. Odokké, odok baitem namdak, jampetken silak. Bai, gítoku. Bai, gíto. Bai, gítoku. Taya ngo konéngém Oya ngolu sok lédupak khellanak dé. Ngo kapé mílo football émpém domurtop laksalíkdang. Noi baiti dé. Ngona baiti dé. Nokkam piné dé, logo yakgoné dé, kapé mala domur koma kono sukkulangkan. Yari, mukka. Nokkam piné kap sukkuton. Mukli. Okkom kaldun pakpakto. Owa, sibongo owa, tamketobo owa. Pakbom to kataya. Kai, bitokubo. Owa. Aya, kinama. Oh. Aya, kinama, damkeranto. Asiko. Arop dé, pesap ko ipongpé. Ai, Pakum, dupoto, dupoto, dupoto. Nolu gérate simanné taniyékké gíaragai okologai ikeson. Taniyé son nolu ukumdo simannémpé gíaragai. Simanné taniyé? Ngolu ukumto? Sé oko doyingém ngo tatbék sudu né. Simanné tani jumko gíaragai nolu ukumdo. Baigé dukteré kama. Ngo gílatpong kakupé. Sa mílo. No okolop gídagan? Ngoi bojar gídagan na. Sa, sa, sa mílo. Ngom mono gabekton. Oki no kapato mane no. Oi nom no gabekto mane. No cousin kamane. Kapikan Rahul, no je nok kaiyé médémpé gípang modu je? Kapian bíkko gisilo Soyu bí mobuso gatoma. Édémpé ma Rahul, no buji malapang nok kaimé no édémpé ludung. Dekko doying dung Rahul. Tettok Rahul. Nom kangkanopé doying ko kíbipé. Nok kai bí aipé ainé tani kai. Ngolu ajon arumé bím aipé imuré mito. Édémpila ngokké né ngommangé, aommangé, bemar hajar, purpojar pomang édémpila nok kaimé ngo kumkolo gítungakui. Upai kamala né ngommangé sin ngokké TB bemar anggakang. Édémpila Soyumé sin ngok kémang konam légangé, kumnam légangé. Sé katok gamusa bomdanna gítu, kumyémna. Nok kaimé édémpé lupama. Nok kai bí pak Soyumé aipé mépoya. Bírokum sudai tapi, bí sin unam émna kinsula, édémpé mélapak bí oinu yamném langkaku. De Rahul, nok kaiyém no édémpé lupama. De Rahul, kabiyo. Ai korok tésin ja kosima néngém pidak, tolopé gédak, molopé gédak. Kapin koron sé bulu? Ané dé kapé, asikoi bipén. Tílídang malang, agé géna tanié da. Sé asé. Sémipé néngém ngo guri guri dédoné. Ngo nom guyépén apu aburo dakum latak boda. Talíma. Odokké konéng sin gídí kupéna mabo malang. Aikang kubo malang. Ngo MA péna latum pom na madu. Nomné MA bidang nai. E sibe awa. Talíma. Aiye, aiye. Gílígéi biye kubonna. Lenno to. Sa aiye ngo lenmo popé. Ané dé émyémílo ngo gílík poyéku. Sa gípolang kubo de. Tani ai, polang kubo de. Yari, takar, mukkang, muglíng. Mélok tani dém na aji namar kinamé. Dapelet sunek tílík polai labota. E Rutuma, tílí polai, lapotaka. E Rutuma, tílí polai, lapotaka. Lapotaka. Okkon so? Ei konénga, nok ayang kangkano dak, nom silo séra sérpé séra doyé. Ok supak kaptun bí. Pakkom dé dowe. Pakkom. Soyum. Pakkom. Soyum. Soyum kapikan? Soyum. Soyum kapikan? Soyum kapikan? Soyum kapikan? Soyum. Soyum amé somdaku. Bulu bulu amé somdaku. Lomna dukkang. Okolo? Bulu. Lukkang lomna. Domír! Édé konéng malíkto ngo. Domna malíkto. Létékon takodém pékanam tani odo so pirta pirta radun. Yari, takar no lokkom kaldun. Tampet gala matoso. Kaya rupoto. Oko agomén Rahul, nokkolo tu ngokké oko doyingai kamabo. Dupoto kaya. Kematé kaya longko lumunam kídídé. Ngo kematé ngo deko. No kapil kapdun Rahul? Kabiyo. Po dumalang. Kaya Soyum aiyopé dubolang. Soyum, aidun. Mamo, dupoto. Oi ngorong doporop kele bilang. Doporop oying kele bi. No lomna gíyala sude.